قال المصنف رحمه الله تعالى: Dan ketahui olehmu bahwasanya sebab bagi zuhud itu tiga perkara. Yang pertama, takut akan api neraka, yaitu zuhud sekalian yang takut. Yang kedua, gemar pada nikmat akhirat. Ini lebih tinggi daripada yang pertama. Dan ketahui olehmu, bahasa ulama ini perlu tewikan, bahwasanya sebab bagi zuhud itu tiga perkara. Sebaban. Ampun, ini jadi dengan zuhud niki telu perkara. Sebab ampun ini jadi dengan zuhud telu perkara. Yang pertama, saq pertama, sebab pertama, ampun jadi dengan zuhud, takut akan api neraka. Takut dari api neraka. Takut sehingga timbullah sifat zuhud. Arti tidak cinta terhadap dunia. Zuhud. Jadi macam-macam biasa beliau pangkat-pangkat zuhud niki. Takut jadi ndeq tergiur dengan keduniaan, takut laloq api neraka. Dan yaitu zuhud sekalian yang takut. Itu bentuk zuhudnya dan dengan takut kepada Allah. Ini contohnya Imam Hanafi. Imam Hanafi. Waktu niki, di waktu zaman Daulat Bani Umayyah. Saq jari gubernur di Irak waktu niki, di anu, Persia waktu niki adalah Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi aranne. Mune Imam Hanafi diminta menjadi ketua hakim, ketua pengadilan Mahkamah Syariah. Laguq ndeqn bani, siq takut laloq. Takut laloq ndaq-ndaqan, ingat. Dalam hadis disebutkan kan, hakim niki dua macam. Telu macam hakim niki. Hakim niki, araq kalen hakim niki memang saq paling atas. Hakim niki naen dua leq surge taoq. Araq kalen hakim niki sopoq naen leq surge, sopoq naen leq nerake. Ini dalam hadis. Araq kalen hakim niki dua-dua naen nerake taoq. Nerake taoq. Jadi dua naen leq surge niki, ya, hakim saq berhukum sesuai dengan hukum Allah. Mun ndeqn pandang bulu sai-sai. Maka hakim niki dedue naen leq surge, artinya selamet. Laguq araq kadang-kadang laun nae kawan surge taoq, nae kiri nerake taoq. Lan habau tesoboq. Lamun tebayah jangan pacu anu berhukum. Mbe berilmu laguq kadang-kadang ini kan tergiur siq kepeng, sehingga hukum siq zalim. Ya, terkadang nerake tipaq niki. Nah, nah. Jadi, lawang surge niki kepase. Nah, ketelu niki jari due naen leq nerake taoq. Niki kembe niki. Niki hakim saq bungul. Niki kembe bungul, mbe salaq entan berhukum. Nah, naudzubillah. Nah, jadi ini zuhud. Dengan sebab takut ojok nerake, Ie sebab zuhud niki pertame. Dan yaitu zuhud sekalian yang takut. Ie zuhud selapuq dengan saq takut. Imam Hanafi niki. Yakin tepecut siq Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Nah, waktu niki ie pun geriq tername gubernur niki, Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi niki menjadi, tecap menjadi gubernur yang fasik. Siq para ulama. Tecap menjadi gubernur yang fasik. Ini dengan siq takut laloq, kalau ndak salah dan berhukum. Nah, saya juga nih, saya juga takut. Yang kedua, saq kedue sebab ampun jari ini dengan ini jari dengan zuhud, gemar pada nikmat akhirat. Ini melet laloq, ini Seneng lalo, cemoq lalo, saya mau nikmat akhirat, akhirat. Zuhud, zuhud. Ini lebih tinggi daripada yang pertama. Jadi zuhud karena takut dose, takut nerake. Saq kedue, siq melet lalo tame surge. Ie ampun bersifat zuhud. Nah, niki yang kedue niki lebih atas kebandingkan dait yang pertame. Dan zuhud yang terjadi daripadanya zuhud sekalian yang haram. Niki nomor due niki, amun terjadi zuhud niki adalah zuhud dengan berharap. Ini berharap terhadap nikmat Deside Allah. Ini. Raja, raja itu berharap, harap nikmat Deside Allah Taala. Dan bermula ibadah serta harap lebih afdal daripada ibadah serta takut. Beribadah dengan sebab harap, serta harap juk rahmat Deside Allah Taala, ngiri-ngiri lebih afdal tebandingan dait ibadah sebab takut nerake, takut dose. Karena harap itu melazimkan ia akan kasih. Sehingga sifat harap niki, ie sebab mendatangkan kasih kepada Allah. Cinta jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala karena raja mengharapkan, mengharapkan rahmat kasih sayangnya Allah, ngone-ngone cinta jari jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam arti ya cinta mahabbah imaniyah. Jadi bahasa ulama ni. Niki cinta niki telu macam bahasa niki. Araq cinta imaniyah, ini kebarang niki. Niki kedue cinta ijlaliyah, saq ketelun cinta syafaqiyah, ini barang niki. Jadi lamun cinta imaniyah niki, ie model kecintaan tejok Allah dan Rasulnya. Perintah mencintai Allah iman. Perintah mencintai Rasul iman. Nggih. Jadi cinta saq didasarkan oleh iman. Nah, nggih. Niki adalah mahabbah imaniyah. Maka malik Deside Nabi saq manik kene, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah" niki, niki mahabbah imaniyah. Siapa yang mencintaiku, maka itu orang sertaku di dalam surga. Niki mahabbah imaniyah. Begadu niki. Jadi, ini berantas cinta hal lain. Niki cinta yang pertama. Saq kedue, araq kali cinta niki cinta ijlaliyah, kata para niki. Nah, cinta ijlaliyah niki seperti kecintaan bawahan kepada atasan. Cinta tejok pemerintah. Ijlaliyah cinta ini. Cinta tejok gurun. Niki cinta ijlaliyah. Cinta orang bawah terhadap atasan. Ijlaliyah, cinta yang berbentuk pengagungan. Niki, niki ya. Cinta saq kedue ini. Saq ketelun cinta syafaqiyah, ente barang niki. Cinta syafaqiyah niki cinta dalam bentuk kasih sayang. Kecintaan seorang ibu bapak kepada anaknya atau kepada keturunannya. Nggih. Papuq baluq niki mun kangen, niki, niki adalah cinta syafaqiyah. Cinta yang didasari oleh sifat kasih sayang. Di bahasa ulama nggih. Jadi cinta niki telu macam. Cinta imaniyah kepada Allah dan Rasulnya, cinta ijlaliyah, orang bawah kepada atasannya, dan cinta syafaqiyah niki adalah cinta orang lebih yang atas kepada bawah, termasuk cinta ibu bapak kepada anaknya. Nah, niki. Jadi zuhud model kedue niki, niki karena gemar pada nikmat akhirat, niki adalah menimbulkan sifat kasih cinta kepada Allah. Yang ketiga, sebab saq ketelu, ampun dateng zuhud niki. Dan itu yang lebih tinggi, ia lebih atas balik. Bahwa adalah sebab bagi zuhud itu membesarkan diri daripada berpaling kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Sebab zuhud niki membesarkan diri, arti paksa diri. Artinya berpaling kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Selain Allah, ada gengos. Selain daripada Allah dan Rasulnya. Ada zuhud. Karena membersihkan hati daripadanya. Dengan bersihan hati angen dari mencintai selain Allah dan Rasulnya. Dan menghinakan akan barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Barang selain niki buat paran hina. Ndeq naraq arti, naraq makna selain Allah. Nah, niki, dan itu zuhud sekalian arifin. Nah, niki ya zuhud dan dengan saq arifin. Orang yang betul-betul mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di paling atas. Dan bahwasanya zuhud yang lebih sempurna, zuhud pada tiap-tiap yang lain daripada Allah Ta'ala, pada dunia dan pada akhirat. Malik zuhud lebih sempurna malik ialah ada zuhud ileq setiap suatu selain daripada Allah. Cuma Allah doang pada dunia dan akhirat. Ini. Dunia akhirat. Bermodel zuhud Rabi'atul Adawiyah niki. Napi basen beliau, "Ya Rabb, ma abadtuka khaufan min narika, wala tama'an min jannatika, wa abadtuka ibtigha'a mardatik." Basen niki. Di dalam kitab tasawuf orang sebut niki. Iya juga Rabi'atul Adawiyah, "Ya Allah, aku bukannya menyembah Engkau karena aku takut neraka, dan bukan menyembah Engkau dan sebab aku ingin kepada surga, tapi wa abadtuka ibtigha'a mardatik. Aku menyembah Engkau karena semata-mata menuntut keredaan." Nah, niki zuhud saq paling atas. Niki model zuhudnya Rabi'atul Adawiyah. Bahkan di lain waktu beliau berkata, bahasa ni ulama ceritaan niki bahwa makna kalimat niki, "Ya Allah, kalau aku menyembah Engkau karena takut neraka, wajibkanlah aku masuk neraka. Dan kalau aku menyembah Engkau karena ingin surga, haramkan saya masuk surga." Wah, itu ada di kadu. Kadu niki. Dan mana je kelas niki. Nah, kan sejak mulai surga takut neraka, ini jodoh. Kelas-kelas ya belum niki. Ini ya dan wah saduk diri, wah saduk diri. Wah, yakin entan mulai rahmat Allah saq paling utama nggih. Itu yakin teman niki. Lalu dia bani kena mana pada itu doa baginda Rasul kan. Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni yaumal qiyamah fi zumratil masakin. Dua. Silaq saya beri kadu ni ulama dan bani. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin. Matikan aku dalam keadaan miskin. Dan kumpulkanlah aku nanti di hari kiamat bersama orang-orang miskin. Nah, ketelu niki ya, bani tekadu ni. Wahsyurni fi zumratil masakin. Kedua niki, sekian kedua niki ada bani. Selalu tunas, Allahummarzuqni rizqan wasi'an. Amin. Coba dulu le jawab, Allahumma ahyina miskina. Lueq dah ngengos terus. Mun balik ime. Datang kene lah balik. Masa datang kene aja amin, apa bahasa. Jadi niki zuhud saq paling atas. Cuma Allah doang. Dan kurang daripada zuhud pada dunia saja. Selain niki, sekurangan niki sekedar zuhud leq dunia. Sama ada harta atau kemegahan atau bersedap-sedap atau lainnya. Tapi dalam bentuk harta benda, zuhud. Terhadap kemegahan, zuhud. Atau kesedapan dunia, zuhud dan lainnya. Dan kurang daripada ini zuhud pada harta saja. Bahwa seniki adalah dengan zuhud terhadap due bande, laguq ndeq zuhud terhadap kemegahan. Artinya, lamun piaq jari julu, jari nggih, pejabat umpame sanggup kan. Walhal dia orang yang zuhud terhadap harta. Viral cerita niki. Seorang anggota dewan cerita tahun-tahun 2016. Lupa kepastian niki ninggal dunia Rumah Sakit Islam dulu bareng niki anu. Kalau waktu Rumah Sakit Islam niki jadi tuan guru niki anggota dewan. Cerita si batur tuh, ia paling takut kan kalangan anggota dewan leq provinsi. Dengan asal dengan sebut ada berbentuk hak ndeq anu jadi ada tolak. Ndeq dari kedua jadi tuan guru niki. Lupa pas saya beliau niki ninggal dunia gitu. Iku. Laguq beliau sanggup jadi anggota dewan. Laguq apa hak berbentuk harta benda niki jaq. Gaji ndak bisa gaji pokok niki namun baik. Ada yang larang uang, uang apa kan jadi macam uang-uang ni. Dia ndak sanggup baik. Nah, niki bentuk zuhud masih lagi. Termasuk tersebut niki. Zuhud pada harta saja. Laguq sanggup jadi pemimpin, sanggup jadi anu. Tiada pada kemegahan. Jadi pemimpin sanggup dan lainnya. Atau zuhud pada setengah perkara, tiada pada yang setengah lain. Atau zuhud leq hal lainan, laguq hal lainan ndeq zuhud. Dan yang akhir ini sedaif-daif zuhud. Terakhir niki termasuk zuhud saq paling lemah. Karena kemegahan itu lebih lezat dan lebih diingini daripada harta. Nah, kemegahan niki dia lebih banyak nih, lebih lezat dan lebih temele dibanding harta benda. Maka zuhud padanya lebih utama. Dan bahwasanya perbedaan antara zuhud dan fakir. Nah, makin beda antara zuhud dan jelek. Kadang-kadang kan yang belum niki anak iya wah. Dah agak menih-menih. Menih-menih. Nabi beda. Bahwasanya zuhud itu terasing ia daripada dunia karena taat. Secara zuhud niki, dia mengasingkan diri leq dunia karena taat kepada Allah serta kuasa ia atasnya. Ande ndeq kayun niki mampu. Ya raih dunia niki, laguq ndeq kayun. Nah, niki zuhud. Adapun jika terasing engkau daripada dunia, lalu umpama ande ndeq bedoe hal-hal keduniaan, harta benda, kemegahan, tedenar. Pada ketika gemar engkau padanya, walhal demen, maka itu dinamakan fakir. Niki jelek ngaran nih. Yang ada tadah nih. Melet jadi bupati, umpama nih. Melet jadi pejabat. Melet jadi semenek-semenek, melet duit banding, ada duit lalu di Allah Taala. Jelek ngaran niki. Kalau gua aneh, nah, araq niki demen lalu, demen lalu. Niki jelek ngaran, niki papa. Tiada ada ia zuhud. Tetapi ada bagi fakir itu kelebihan atas kaya. Nah, laguq tebandingan, saq jelek niki ngiri bedoe kelebihan tebandingan dengan sugih, ya, kaya nih. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berbanding dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yadkhulu fuqara ummati al-jannata qabla aghniyaihim bi khamsimi'ati amin." Artinya, masuk surga sekalian fakir umatku dahulu daripada sekalian yang kaya daripada mereka itu dengan 500 tahun. Iya, manik dese Nabi. Duluan dengan jalan nu umat, ke jalan nu tamu surga. Tebandingan dengan sugih. Udah sugih ada syukur lagi. Dengan sugih ada syukur. Udah sugih syukur kan nanti. Dan pada satu riwayat dengan 40 tahun. Satu riwayat tanggal setahun. Maka ditanggungkan riwayat 500 tahun, ditanggungkan 500 tahun itu atas mendahului fakir zahid. Ini bejulun dengan fakir bin zuhud atas yang gemar pada dunia. Kebandingan dengan demen leq dunia, laguq edah. Dan riwayat 40 tahun itu atas mendahului fakir yang loba atas yang kaya, yang loba. Nah, gitu. Nah, niki. Menyebut akan dia oleh Imamul Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Dan bersembah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka nunas leq Nabi Muhammad sallam, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina." Hai Tuhan, artinya hai Allah, hidupkan olehmu akan daku miskin dan matikan olehmu akan daku miskin. Dalam riwayat lain, araq kene, "Wahsyurni yaumal qiyamah fi zumratil masakin." Dalam hadis lain araq barang niki. Niki. Ini hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Matikan olehmu akan daku miskin. Dan wafat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ketika baju besinya tergadai pada sisi Yahudi karena utangnya sebab nafkah ahlinya. Waktu saq wafat baginda Rasul, baju perang, baju besi niki tergadai leq sopoq dengan Yahudi dengan seharga 30 gantang gandum cerite niki. Pire laloq niki? Segantang niki kan 2,5 kilo. Jaman 30 niki kan kali 2,5, 17,5 kilo gandum. Yasin terjadi waktu beliau wafat, ya, untuk nafkah ahlinya, bahasa ini. Dan ketahui olehmu bahwasanya fakir itu jika ada ia terpada dengan barang yang diberi akan dia. Nah, perlu tawikan bahwa aran fakir ini lamun pade ticanane ndeq masih tinya. Anu, pun terima. Dan tiada ada ia lomba ndeq lubuh pada menuntut harta, maka pangkatnya hampir daripada pangkat orang yang zahid. Nah, dengan saq jelang laguq tican terima, ndeq sabar. Nah, niki hampir pade pangkat dengan saq zuhud. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman aslama wa kana aisuhu kafafa." Artinya, bermula surga bagi mereka yang Islam. Ia dan adalah kehidupannya sekedar memadai ia. Surga tuba. Tuba niki bisa diartikan surga, surga bisa diartikan beruntunglah. Tuba, beruntung. Dan beruntunglah dengan saq beragama Islam. Muq rezeki niki sekedar cukup, sekedar cukup, cukup. Tetapi hanya saja besar pahala bagi fakir itu jika sabar. Nah, malik beleq pahalene saq fakir jelang niki lamun sabar dan reda. Nggih. Dan reda. Memadakan ia akan yang ada, yang ada. Nggih. Jadi, lamun araq syukur, lamun ndeq araq sabar, atau rida. Nah, rida niki di antara syukur dan sabar. Lebih tinggi nih. Lebih tinggi rida niki dait syukur dait sabar. Rida. Araq terima, alhamdulillah. Ndeq, alhamdulillah. Dan bermula sabar atas kepapaan itu adalah ia permulaan bagi zuhud. Sabar menderita, menerima rezeki saq kurang niki adalah permulaan dari sifat zuhud. Dan tidak sempurna zuhud dan lainnya melainkan dengan sabar. Malik ini sempurna sabar zuhud niki lamun ndeq tekajian siq sabar. Maka hendaklah menyebut hamba akan bab sabar kemudian daripada bab zuhud. Nah, yang pun iringi siq ulama pengarang kitab niki, bab selanjutnya niki setelah zuhud niki adalah bab sabar. Wallahu a'lam. Bab yang keempat pada menyatakan sabar. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'alna wa dzurriyyatana minal ulama'il amilin al mukhlisin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril ilmi wal fahmi wal ma'rifati wal hikmah. Wa albisna libasat taqwa wal istiqamah, wakhtim lana ya Rabbana bi husnil khatimah. Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, wa warrisna ma yanfa'una, اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردده لنا عند حاجتنا إليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا قلوبنا وأخلص لنا نياتنا في جميع أقوالنا وأفعالنا وأحوالنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا مباركا معصوما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله.